on... teeb sulle siis ka... kes on muuhulgas ka Märten Pajunurme isa. Aga nüüd me läksime. Pall on mängu pandud ja Pajunurm kohe ise. Pajunurme pikem sööd, kui Lipp selle nüüd väljakul hoiab, siis on väga hästi. Lipp hoiabki. Ja suudab ära väest palli läbi mängida kaas, et pannakse jalg vahele, aga Soomre suunab ikkagi mööda. Juba paistis, et saab viia transi üles rünnakule, aga siis ikkagi jäid Saarema mehed ette nüüd õemalt tõumab vasakuga, aga selgelt üle. Aga said ikkagi transimehed Nikolaevi näol selle palli ära klaaritud. Senerdus ära võtte lippane pea vahele, aga Koskori peale. Aga kukkus pall läbi ja nüüd käristavad Kuressaare kaitsed ise ka Suaresel palljala peal. Koskor lööb ja võtab rikosheti ja nurga löök siit tuleb. Simkin tagasi Poljakovile. Tõste läheb nüüd värava ette, Koskor paneb pea vahele, lükkab ja toob Karofelt selle nurgast ära. Ja nii ongi. Lahetsenderdus tuleb teise lainesse, Männilani saab pihta Pajunurm eemalt posti. Milline võimalus Kuressaarele, teine katse otsa ka ja Veeringu löök oli see. Poole liikunud õigus, teised mehed pakuvad kasti, õigus läheb mööda Skinjovist ja tõstab värava ette, lippaneb pea vahele, aga oli liiga. No nii, Pajunurm läheb. Ja lööb latti ja Pajunurm teist korda tabab täna raame. Nikolaev saabki palli, transile säilitada, Nikolaev läheb, suurepärane soolo Nikolaevilt, aga lõpuks on ikkagi kaitsjad ees. Nikolaev võitleb veel, jääbki pall transile, Volkov lööb ja Volkov veeretab väga napilt mööda. Pall sauti viskamas. Läheb Eesti Pajunurme peale ja Lipp saabki palli omaks. Mis oli õhus ikka väga laiali, siit peab tulema penalti, jah, see on tõenäoliselt penalti küll. Kindlalt. No nii, Karhu, näita nüüd. Andrei Karhu näitab, penalti Kuressaarele ja Aleksandr... No nii, vaatame. Ja see pall on ristnurgas, Märten Pajunurm, hooaja 6. värav ja FC Kuressaare läheb 72. minuti alustuseks ikkagi juhtima. Pikalt otsiti seda väravat on otsinud nii Kuressaare kui Trans. Ja nüüd saab Kure selle esimesena ikkagi kätte. Tribüünidel juubeldatakse. No nii, Volkov tuleb. Kas nüüd saab Transit midagi tekitada? Volkov läheb. Volkov on palliga. Kastis on ootamas Koskor ja Suares tagapostis. Suares on kõige kõrgemal, aga suunab palli täpselt Karofeldile sülle. Matrosovi pigem pall kukub, et soovile Koskor saab lüüa ja uuesti. Ja kas nüüd saab Koskor ja Koskor virutab taevasse? Männilan kohe on mitu mängijat ümber, aga Männilan jätkab kannaga Lipule. Lipp läheb ja Lipp kukub. Ja see peaks olema vist punane kaart. Aleksandr Nikolaev on see mees, kes seal Lippu kukutab. Ja mis värvi tuleb punane kaart? Aleksandr Nikolaevi mäng on lõppenud 91. minuti alustuseks. 6 üle minutit teine poole. See on jalgpall, pole midagi teha. Iilin palli taga. Iilin lööb ja võtab rikosheti ja see läheb napilt, aga nurga ei endale võtmas, aga ikkagi ei võta. Ja mäng on lõppenud Kuressaare 1, Trans 0. Märten Pajunurme penalti oli see, mis lõpuks ikkagi saartas.